Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, salam rahayu, salam sejahtera kagem kita sedaya sekeluarga. Mugi kita sedaya sekeluarga tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala arupi kesehatan, arupi kenikmatan, iman, Islam, tentrem, ayem, boten kirang suatu menapa kemawon, lan mugi kita tansah saged anyukuri sedaya kenikmatan kala wau kelawan minimal ngungelaken alhamdulillahi rabbil alamin. Lajeng keranten kita menika wanci dados hambanipun ingkang katitah kedah nglampahaken gesang wonten ing alam donya menika inggih menika alam kasunyatan menika. Mila kita kedatan saged anetepi sedaya tatanan ingkang sampun anggelar dening Allah Subhanahu wa taala kagem kita manungsa. Inggih menika tatanan syariat, tatanan tarekat, tatanan hakikat ugi tatanan makrifat. Pramila kewajiban sedaya hamba Allah ingkang sampun kagungan iman kedah kagungan kewajiban ningkataken kailmuanipun dumateng ketarekatan, lajeng ditingkataken malih dumateng hakikatipun lan kedah saged tumuju dumateng kemakrifatanipun. Dina kedah kados mekaken pramila para sutresna ingkang munulya, kuku sampun wangsul-wangsuli ngambal-ngambali bilih gesang kita menika boten gesang namung umum, keranten menapa kita kedah melampaui mangke Shiratal Mustaqim ateges jembatan kagem nyebrang keselamatan. Mila kita kedah ningkataken sedaya dumugi hakikat lan makrifatipun. Ananging keranten sedaya kala wau betahaken keestu-estuan upaya, keestu-estuan iman lan keestu-estuan takwa. Pramila menika ingkang badhe mbedakaken hambanipun Allah ingkang umum lan hambanipun Allah ingkang khusus. Lah hamba ingkang umum menika inggih panjenengan kita sedaya ingkang nrampi sedaya paringane ingkang secara umum. Lajeng menawi kita saged ningkataken dados hamba ingkang khusus, pramila hadiah-hadiah ingkang khusus sampun dipun siapaken dening Allah inggih menika kaselamatan kang sejati, inggih menika Islam kang sejati. Para sutresna ingkang mulya, monggo kuku aturaken sugeng pepanggihan malih ing siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah berbagi kaweruh, berbagi pangerten, berbagi pengalaman laku, ajaran luhur, berbagi pengalaman laku, kaweruh lan pangerten, ilmu hakikat, ilmu hak, ilmu hikmah lan ilmu kasampurnan urip. Mugi pepanggihan kita tansah saged pinaringan hidayatul hidayah saking Allah inggih menika anugerah ingkang langkung agung ingkang saged nuntun gesang kita ngantos dumugi akhirat kanthi slamet ingkang sejati, inggih menika kanthi Islam ingkang sejati, inggih menika Islam ingkang dipun aturaken dening junjungan Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inggih menika Rasul Nabi terakhir, Rasul Nabi panyampurna sedaya ajaran-ajaran ingkang nate dimandhapaken Allah dening para manungsa. Pramila monggo kados biasanipun saderengipun miwiti bahasan kita tansah eling inget dumateng rasa jatinipun piyambak-piyambak, inggih menika eling dumateng kitabipun piyambak-piyambak, Umul Kitab, Umul Quran, Fadilatul Fatihah srana ngresakaken sesarengan. Supados menapa sedaya fadilah ingkang kita resapaken dening Fadilatul Fatihah saged dados jalaran mandhapipun anugerah ingkang langkung agung saking Allah dumateng kita sekeluarga arupi hidayatul hidayah, inggih menika daya panuntun
ing dalan ingkang lurus, inggih menika dalan keselamatan sejati, Islam ingkang sejati. Lumangga kita rasapaken sesarengan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyil 'azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya wonten pundi papan panjenengan sekeluarga, mugia kita ing enjang menika mancik bahas ing edisi 056 inggih menika bahasan ingkang angka 012. Mugia tasih tansah pinaringan jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah sehingga kita tasih nyepeng daya iman Islam lan takwa langsung saking Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga gesang kita tansah tumata dening siratal mustaqim, jalan ingkang lurus ingkang saged kita tapaki dumugi selamat ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, keranten bahasan inti kangge mendasari untuk meningkatkan ngilmu utawi pemahaman pangerten hakikat menuju makrifat sampun kukuh aturaken. Ingkang pertama inggih menika landasan ing edisi 030 kali inggih menika kangge ngempakaken ijabah sirul Fatihah menika kagem pondasi ingkang paling awal. Dinten kemawon ingkang badhe ngempakaken nindakaken mancik ing babakan hakikat utawi babakan menuju makrifat, pramila kedah minimal 1 kali nate nglampahaken ingkang sampun kula aturaken ing edisi 030 kali inggih menika babakan kangge bika ngempakaken ijabahipun sirul Fatihah. Inggih kelawan kita lampah prihatin utawa tirakatan utawa siam 24 jam 3 hari berturut-turut ing dalem dinten 40-an. Dan selama kita nindakaken amalan tirakatan utawa prihatin 3 hari 3 malam kala wau, kita kedah tiap ba'dal 5 wekdal inggih menika ngempakaken ijabah sirul Fatihah kelawan estunipun zikir. Nah menika tujuanipun kagem napa? Menawi kita tanpa laku kala wau panjenengan bayangaken panjenengan memahami Quran ingkang isinipun 30 juz setebal itu, akan sulit kita mendapatkan kebuka hidayatul hidayah tanpa kita berusaha dengan maksimal. Inggih menika menapa? Ngreksa kelawan tirakatan utawa keprihatinan. Inggih menika laku ijabahe sirul Fatihah 3 hari 3 malam. Keranten Quran ingkang setebel kaya pados kala ngaten menika inti sarinipun keringkes dening suratul Fatihah. Nah ing salebete suratul Fatihah menika inggih menika terkumpulnya inti sirullah atau inti rahasianya Allah, dan itu tidak akan bisa dibuka dengan penalaran limrah kecuali kalau kita bisa bertekad laku prihatin tirakat kagem napa nampi hidayatul hidayah yang tersingkap dening sirul Fatihah kala wau. Inggih menika cahya sirul Fatihah yang kita harus jalani, inggih menika sirul Fatihah yang 6 selongsong, 6 peluncur. Peluncur pertama ngagem peluncuripun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
peluncur ingkang nomor kalih ngagem peluncuripun malaikatul muqarrabin inggih menika malaikat sekawan Jibril, Mikail, Israil, Israfil. Lajeng ingkang peluncur kaping 3 niki kita kedah ngempakaken kelawan peluncuripun Nabiullah Khidir alaihi salam. Keranten Nabiullah Khidir alaihi salam menika bapakipun ilmu laduni. Ilmu laduni menika ilmu ingkang majleb yang tidak bisa dinalar dengan akal budi pekerti manusia limrah. Jangankan kita hanya umat biasa, Nabiullah Musa kalau nggak nutupi untuk ingin menyelami keladuniannya Nabiullah Khidir alaihi salam. Pramila menika kita dadosaken peluncur ingkang angka 3. Lajeng berikutipun peluncur ingkang angka sekawan. Kita menika silsilah sanad ilmu menika dari Allah Subhanahu wa taala melalui Malaikatul Jibril alaihi salam lajeng dumugi Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lajeng dhateng para sahabat lajeng dhateng para ulama, para aulia, lajeng para aulia menika dhateng guru-guru kita. Lah dhateng guru-guru kita menika diajaraken dumugi kita kedah wonten sanadipun ngoten. Pramila karena kita itu dalam hidup syariat itu berpegang hanya iman, dan iman itu akan dumunung kalau kita bisa meyakini dan menjalankannya dengan fadilah. Pramila untuk peluncur yang keempat kita kedah menggunakan peluncuripun man azahzani inggih menika sedaya guru-guru mursyid ingkang punya kewenangan memberikan ijazah amalan-amalan khusus berupa amalan-amalan hakikat kepada para santri, para murid ingkang tawadhu. Nah, kewajiban kita untuk menggunakan peluncur beliau. Pramila untuk Fadilatul Fatihah yang 4 menggunakan peluncur man azahzani. Dados menika sudah mencangkup semua guru yang punya kewenangan untuk mengijazahkan ilmu-ilmu khusus akan sudah bisa kita gunakan ilmu itu tanpa bala. Lajeng ingkang angka gangsal peluncur yang kita pakai adalah asal kita muasal hidup itu karena adanya ibu dan bapak kita. Pramila peluncur yang angka gangsal menika kita menggunakan peluncuripun ibu bapak. Kita kirim fadilah kepada beliau berdua. Gunanya apa? Karena kita dititipi hidup pertama kali melalui keberadaan beliau berdua. Pramila ingkang angka gangsal menika peluncuripun Fadilatul Fatihah kedah kita kirimkan dulu kepada ibu dan bapak kita. Dan yang terakhir angka 6 inggih menika peluncur kita menggunakan peluncur kita pribadi atau apa? Inggih wujud samar kita pribadi utawi zat samar kita pribadi. Atas pribadi kita masing-masing kita harus kirimi Fadilatul Fatihah yang terakhir. Untuk jelasnya monggo para sutresna panjenengan bikak simak malih edisi ing 03 dosa kali. Nah, untuk dasar fondasi yang pertama kalau sudah kita lakukan dan kita sudah bisa merasakan fadilahnya dengan kelulusannya, artinya apa? Kelulusan itu tanda-tanda kita sudah mengamalkan ijabah sirul Fatihah itu, kita akan merasa lebih percaya kepada Allah Subhanahu wa taala dan diri kita sendiri daripada zat-zat yang lain. Itu ciri paling utama. Terus yang kedua adalah cirinya kita untuk mempelajari sesuatu itu diberikan Allah kemudahan tanpa ada rintangan yang berarti. Jadi tidak ada rasa berat untuk mempelajari ilmu dan mudah untuk memahami ilmu apapun. Dan ciri yang ketiga adalah bahwa kita punya rasa yang sayang yang melebihi dari biasanya kepada orang tua kita, kepada sesama dan sesama makhluk hidup ciptaan Allah. Itu yang ciri yang ketiga. Dan itu sudah cukup menjadi indikator bahwa apa yang kita lakukan untuk mendasari rogo samar kita, wadah samar kita itu kelawan laku ilmu ijabah sirul Fatihah kalau wau. Dan alhamdulillah kabar yang paling gembira fadilatul dari ilmu ijabah sirul Fatihah kalau wau. Kalau kita mempelajari ilmu apapun yang orang lain memahami, kalau belajar ilmu itu bahaya, bisa gila. Insya Allah kita tidak akan
diberikan musibah seperti itu, mempelajari ilmu apapun sebatas untuk tujuan yang baik. Para sutresno ingkang mulya, lajeng kalau kita sudah pernah menjalani ilmu itu, kewajiban berikutnya adalah seperti yang kuku aturkan di edisi 050 gangsal. Inggih menika kita laku arba'in. Laku arba'in menika sebetulnya kalau di runtut asal dan usulnya itu segala sesuatu alam itu Allah memberikan bukti bahwa apapun yang kita upayakan baik dari sisi kita maupun terutama sisi alam, Allah akan memberikan ilmu kepada kita bahwa untuk mencapai sesuatu hasil itu minimal kita harus melakukannya menunggu selama waktu 40 hari. Salah satu contoh tumbuhan apapun yang paling cepat itu baru bisa kita lihat akan ada berbuah baik atau tidak itu selama 40 hari. 40 hari itu biasanya berkembang, ada kembangnya, bunganya. Hari ke-41 mungkin pentilnya buah akan muncul tumbuh. Dan berikutnya tinggal kita ngerawatnya. Maka dari itu ada untuk sanad ilmu, kalau kita ingin ilmu sampai ke hakikat kemakrifat, lakukanlah itu tadi laku arba'in yang ada di edisi 50 gangsal. Tujuannya pun menapa? Kita akan menginjak pakem kita sudah bukan orang umum lagi, menuju ke hakikat, menuju ke makrifat. Dan memang untuk laku-laku yang khusus ini kendalanya adalah ngantuk. Kalau masalah laparnya mungkin bisa. Nah, kalau kita punya tekad eman, kalau kita tidak sungguh-sungguh menjalaninya dengan kemauan yang keras. Nah, kalau dua jenis ilmu yang paling dasar ini sudah kita jalani minimal 1 kali seumur hidup, maka kita kalau ingin mengikuti ajaran-ajaran khusus, nah ajaran-ajaran khusus biasanya ada tatanan untuk baiat dan sebagainya. Nah, tata cara yang ketiga atau tahapan yang ketiga kita baru boleh kita masuk ikut baiatan ilmu-ilmu khusus atau jamiah khusus. Nah, kalau kita tidak mendasari dulu dengan dua ilmu sebelumnya itu tadi, akan sulit meskipun kita ikut umpamanya ke tarekat siddiqiyah atau jamiah khusus dan lainnya. Meskipun kita baiat dulu, tapi kalau tidak melakukan dua ilmu ini dulu, resiko gagalnya itu tinggi. Karena apa? Biasanya ada rasa enggan, kita masih kalah oleh nafsu wegah, nafsu yang gak gelem soroh, gak gelem tirakat, gak gelem prihatin. Itu biasanya akan muncul. Dan yang paling penting, kalau kita tidak mendasari dua ilmu terdahulu, kalau wau ingkang kuku aturaken di edisi 32 dan edisi 50 gangsal, kita tidak akan bisa memecahkan misteri yang paling hakiki dalam tubuh manusia. Kehidupan manusia adalah alam samar atau wadah samarnya manusia. Apa itu wadah samar, alam samar pun manusia? Monggo kita wigatosaken para sutresna ingkang mulya, kita selaku menungsa menika dipun titahaken Gusti Allah dadosaken khalifah atau pimpinan ing muka bumi wonten bumi, melebihi makhluk apapun. Kalau kita wicaksana bijak, kita angen-angen, kita pilah, kita ji, apa yang tidak diperuntukkan bagi manusia di dunia ini, baik mulai tumbuhan, hewan, atau apapun zat-zat atau unsur-unsur, baik itu tembaga, logam dan sebagainya, semua hampir untuk manusia. Ya, meskipun untuk makhluk yang lain itu ada, tapi tidak sedominan yang dilakukan manusia. Apa sih di dunia ini yang tidak dimanfaatkan oleh manusia? Bahkan manusia akan cenderung melampaui batas dengan kerakusannya, sehingga menimbulkan kerusakan di muka bumi. Nah, itu yang tidak diinginkan. Dikala kita menjalani hidup tanpa berlaku khusus macam ini, kita akan mudah terseret untuk melampaui batas sifat sikap kita di dunia. Jadi yang paling penting kalau kita tidak menjalani ilmu yang kuku aturaken di edisi 32 dan edisi 55, bahkan kita akan kesulitan untuk memahami, mengajari wadah alus menungso inggih menika
tatanan gumelar wujud samaripun menungso. Tatanan wujud samar kang wonten ing sejatine menungso menika estunipun saged dijabaraken inggih menika ingkang paling awal menika inggih menika alamipun alam naminipun ahadiyat. Nah, ahadiyat menika alamipun alam roh. Nalika menungso tasik dereng terbentuk apa-apa, Allah itu sudah menyiapkan roh bagi manusia, masing-masing manusia yang masih belum diturunkan di dunia, masih disimpan di Lauh Mahfuz. Nah, ingkang tahap ingkang nomor kali inggih menika Allah menciptakan alam wahdat. Inggih menika wujud samad ingkang tahap kali. Lah menapa ingkang wahdat? Mangke persiapan kangge menungso tumitah menerima roh itu tadi. Dan tahap ingkang berikutnya inggih menika menungso akan dimasukkan di menjalani alam wahidiyat, bibar wahad ahadiyat, wahadat, wahidiyat. Lajeng ingkang fase ingkang sekawan inggih menika alam arwaji. Menungso baru mencapai di alam arwaji, itu di alam yang keempat. Lajeng alam ingkang kelima inggih menika alam ajisani. Nah, ajisani ini kok ada dua tahapan yang harus kita tempuh. Jadi di alam yang kelima ajisani itu kita akan menuju ke alam mitsal. Lajeng ingkang terakhir kita di alam ajsam. Nah, 7 alam ini kok yang bahasa syariat atau bahasa umum dimaknai hanya diungkel saja jadi alam lapis 7. Nah, alam 7 lapis ini atau 7 fase ini, kalau kita tidak memahami, tidak pernah laku ilmu ingkang kukuaturaken di edisi 32 dan edisi 50 gangsal, sulit kita akan bisa dunung. Kenapa? Ini butuh hidayatul hidayah mutlak saking Allah. Tanpa hidayatul hidayah penyenang tidak akan bisa memahami, bahkan nanti malah bingung. Sehingga kita akan berkurang imannya. Tapi kalau kita sudah memahami, maka iman itu kita menjadi sempurna. Iman mutlak kepada Allah kita ibarat imannya jembarnya segoro, dados luas pemahaman kita. Nah, para sedherek ingkang minulya, buku sampun gelaraken pemahaman, dunungaken pemahaman penting urgen top urgenipun ingkang kuku aturaken ing edisi 032 3 kali lan edisi 050 gangsal menika tujuanipun yang paling pokok adalah agar kita bisa menyingkap tabiripun alam wujud samar ing pada halusi menungso menika mulai kita ini memasuki alam roh sehingga kita lahir di dunia dan harus menjalani seleksi ujian yang begitu rupa dengan wadah aku nih menungso, aku jerone menungso, sehingga kita nanti sampai menuju alam yang terakhir ingin menuju alam akhirat atau alam kelanggengan. Tanpa kita mempelajari melakukan yang edisi 32 dan edisi 50 gangsal kalawat, insya Allah kita akan sulit memperoleh pemahaman secara memadai, secara sempurna terhadap membuka singkap tahir langit pitu alam pitu lapis itu tadi. Pramila para sutresna, wonten edisi menika kuko saranaken estu menang panjenengan sudah berusia 40 tahun ke atas. Eman kalau kita sudah tidak mau menjalankan hal ini. Karena apa? Supaya kita bisa menjadi orang tua, punya ilmu yang sepuh dan pemahaman yang sepuh juga dalam memahami kehidupan. Dan insya Allah untuk edisi berikutnya, ing edisi 050 kukuh badhe jelasaken apa sesungguhnya alam-alam yang 7 lapis itu tadi, mulai ahadiyat, wahadat, wahidiyat, arwaji, ajisani, mitsal, lan ajsam. Sehingga kita kalau sudah memahami itu, mau terwujudlah iman sempurna kita. Iman sempurna kita itu akan membawa kita menemukan rasa sejati. Nah, rasa sejati ini kok akan membawa kita menuju ke insan kamil, artinya urip sampurna dunung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila para sutresna, monggo ingkang sabar, monggo ingkang telaten, kita bahas kedik-kedik mugia sedayanipun menika hal baru panjenengan
Mugi-mugi saged dunung lan saged manfaat kagem gesang kita sekeluarga napaki gesang wonten ing alam dunya ngantos dumugi akhirat kanthi nampi hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Pirang langkung mugi pangsami kangge pengenalan untuk hal yang paling inti menika dan matur nuwun sanget wigatosipun sugeng pepanggenan malih ing edisi salajengipun. Billahi taufiq wal hidayah biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuwun.